Masa permainan kalian nih udah berakhir. Saat nih, saya bisa dah cakep kalau Anda adalah mantan pangeran. Bang, gimana nih bang? Bagas, kalian sembunyi. Kami di meja. Pangeran Imron dan Ferdi berada di bawah meja kerja saya nih. Mereka boleh ancam saya dengan pisau. Lekas kirim bodyguard. Rupanya mudah kali saya bisa ringkus awak. Jom, ikut saya. Lepaskan saya, Ibunda. Asman, tengoklah sekejap. Ibunda. Apa yang saya dah dapatkan dalam gedung ni? Asman. Imran, Ferdi, kalian harus keluar sekarang. Kita udah ketahuan. Imran. Halo. Maaf Ibunda, saya terpaksa ngelakuin ini. Isabella, lepaskan saya. Isabella. Jom, Ferdi. Bagas, you kunci pintu utama tu. Isabella. Saya. Polisi! Awak tak payah. Calling siapapun. Pak Ci benar-benar jahat. Imran, tak payah awak buat semua usaha macam ni. Sekejap, anak saya akan tangkap awak. Kita payahlah. Cakap ayah ini anak ibu. You faham? Imran, dalam masa 5 menit lagi, jikalau bodyguard saya tak merasa saya ini tak datang dalam kereta kerajaan, mereka nak datang kemari. Dan awak nak menyesal atas apa yang awak perbuat. Ha? Awak akan lolos lagi, Imran. You nanti ketawa itu apa tak, Bang? Apa yang akan awak perbuat jika saya tak hentikan tawa ni? Ha? Imran, sekarang apa yang harus kita lakukan? Benar yang mulia Tengku Faris. Beberapa masa dah berlalu. Namun Puan Ratu Norma dan Pakcik Asman belum berbalik dalam kereta kerajaan ni. Baik. Saya segera berdoa. Dan semasa ini, awak cari Bunda dan juga Pakcik. Faham? Baik yang mulia. Imran, hentikan semua ni. Lepaskan ikatan kita. Tak ada tempat lagi untuk melarikan diri. Dan kalian tanda tangani saja itu surat. Berikan semua warisan kerajaan pada kami. Awak kan tak butuh lagi semua harta kerajaan ni, bukan? Ha? Lepaskan. You ini tak ada bedanya. Dengan perempuan sihir tu. You dah hianati Ayah Raja. Dan juga I. I fikir selama ni, you benar-benar sayang. Tapi semuanya hanya berlaku saja. Hentikan semua keluhan masa lalu awak. Semuanya dah selesai. Lebih baik awak tanda tangani surat tu. Dan
bisa bebas pergi kemana saja dengan belahan hati awak Isabella ni. Lagi pula tak ada sesiapa pun di sana. Dan negeri ini yang simpati lagi pada awak. Cepat, buka ikatan ni! Puan Ratu Norma silap. Kami masih cinta pada Paduka Raja Hasan. Kami pun masih cinta pada tuanku Pangeran Imran. Mana resepsionis ni? Tak ada orang. You dengar sendiri. Rakyat I bisa bedain mana yang teruk, mana yang bukan. Apa nak awak kerja ini, Harifah? Awak ni kerja untuk saya. Tak, Cik Daud. Saya dah tak kerja lagi untuk awak. Saya bukanlah orang macam awak. Saya tak jual jiwa raga saya pada macam Cik Daud. Saya akan bantu tuanku Pangeran Imran dan Puan Isabella. Selepas saya dah paham apa yang berlaku sesungguhnya. Saya pun marah akan kenyataan ini. Heh, hal tu tetap saja tak guna. Bodyguard saya dah berada kat luar bilik ni. Dan apabila dalam 5 minit saya tak keluar dari bilik ni, mereka akan masuk ke bilik ni. Dan usaha kalian semua akan sia-sia. Mana resepsionis ni? Tak ada orang. Mana? Jom. Tengok. Tuh, saya dah cakap bahawa bodyguard saya akan datang. Tuanku Pangeran tak payah risau. Tuanku Pangeran dan Puan Isabella bersembunyi kat bilik mandi dan bawa mereka semua ke sana. Saya akan tangani para bodyguard tu. Apa ada soalan yang bisa saya bantu? Di mana Puan Ratu Norma dan Tuku Asman? Mereka telah bertolak melalui pintu belakang dengan Pak Cik Daud. Pak Cik Daud nak tunjukkan suatu hal pada mereka. Saya rasa mereka telah bertolak melalui pintu belakang dengan kereta milik Pak Cik Daud. Baiklah. Jom. Kat mana Ibu dan Pakcik? Resepsionis Pak Cik Daud dah berkata bahwa Puan Ratu Norma dan Tuku Asman bersama Pak Cik Daud dah bertolak lewat pintu belakang yang mulia. Rupanya ada hal yang terbaik. Ibunda dan Pakcik tak mungkin bertolak tanpa kalian. Kalian paham itu? Lepaskan! Lepaskan! Berada kat sini. Resepsionis pun tak ada.
tolak kasih ini. Kita tengok Faris. Apakah you bisa menangkap I? Kurang ajar! Samsul, kat mana mereka? Hah? Maaf yang mulia Tengku Faris. Kami sudah cari semua bilik, tetapi tak ada siapapun lagi di sana. Apa mereka ada lenyap di telan langit, ha? Kita cari mereka. Dan mereka tak mungkin terlalu jauh. Kau paham itu? Baiklah yang mulia. Jom! Jom! Tutup semua pintu keluar dari kota ini. Semua jalan. Ibunda Ratu dan Paci udah diculik. Cari mereka di semua kota ini. Apa salah sebenarnya? Jalan ditutup, Imran. Kita nggak mungkin berhenti atau putar balik. Mereka pasti akan curiga. Faris, kat mana Bunda dan Pakcik? Ai tak nampak mereka semenjak tadi. Semua jalan sudah ditutup yang mulia Tengku Faris. Jalan utama dan jalan keluar. Di kota bandar nih semua jalan sudah ditutup. Apa yang dah berlaku, Faris? Ibunda dan Paci udah diculik oleh Imran. Saya kena pastikan mereka tak bertolak dari negara ini. Makcik mau kemana? Apa salah, Pakcik? Saya nak hantarkan mereka ke airport. Kami nak cepat biar tak terlambat pesawat. Boleh lihat idikatnya, Makcik? Tunggu sekejap. Baiklah. Terima kasih. Kalian ini semua sungguh naif. Kalian pikir semudah itulah untuk tipu the polisi? Tidak juga. Saya yakin tak semudah itu kalian bisa tipu polisi. Suatu saat kalian semua akan tertangkap. You diam. Kita payah cakap. You faham?
Saya udah cakep. Tak semudah itu kalian semua lolos dari The Police. Buka jendela kaca tuh, Reva. Ada soal apa lagi, Pakcik? Makcik tak lupa dengan indikatnya. Terima kasih. Sil betul lah, hati-hati di jalan. Terima kasih, Encik. Gas, Reva. Sebelum tuh polisi curiga. Gas. Tolong! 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 Saya ni Ratu! Tolong! Mereka dah ikat saya! Tolong! Mereka tu semua tukang tipu! Tolong! Go! Lekas! Halo. Oh, jadi kalian udah temukan kereta tuh? Bagus. Semasa nih, saya akan bertolak dari istana. Masa mereka udah selesai. Faris, Aina ikut bersama you. Fatimah, tak usahlah. Awas stay saja di sini. Awas standby. Kena terima kabar dari saya. Tak, Faris. Beliau adalah ibunda Ai. Ai kena ikut dengan you. Oke. Jom Fatimah. Lekas. Tengok saja nih. Sebentar lagi kalian semua tangkap. Tak payah. Kita kena buat suatu perkara. Karena polisi kejar kita terus. Daerah ke mereka minta bantuan kali. Kita harus gimana sekarang, Imran? Bang, baiknya kita ke tepi, Bang. Kita harus tunggu Tuan Ratu. Karena teriakannya tuh buat orang menoleh. Iya betul, Ferdi. Polisi kejar kita karena Ibunda Ratu. Dia berteriak terus. Ada memiliki karangan lain. Coba, Rifa. Kita ke kiri. Coba. Apa ada kabar kelanjutan mengenai Ibunda Ratu dan juga Pakcik Hasman? Apa mereka ini udah ditangkap? Maafkan saya, Tengku Paris. Rekan saya masih berupaya untuk menyergap mereka. Azman, nampaknya polis dah temukan kita. Hah? Kereta ni dah stop. Hah? Sebentar lagi kita akan keluar dari kereta ni. Imran dan Isabella akan dapat hukuman yang besar dari polis. Saya dah suruh orang untuk siapkan kereta kita. Apa kita bisa percaya sama orang itu? Dia ini kawan saya. Jom, kita harus lekas.
supaya tak nampak orang. Asman, mereka dah tinggalkan kita di sini. Bagaimana kita akan lepaskan tali ini? Asman, kita harus keluar dari kereta ni. Macam mana ni? Lekas Asman, keluarkan suara. Biar orang-orang boleh dengar kita. Lekas. Tolong! Tolong! Saya ni Ratu. Bukakan kita. Kita ada dalam kereta ni. Tolong! Sekarang kita mau kemana, Imran? Kita akan tinggalkan negara ini. Saya bilang, forever. Tak ada gunanya kita tinggalkan negara ini. Tugas kamu itu sebagai khalifah untuk rakyat kamu, Imran. Kamu nggak bisa ninggalin mereka gitu aja. Kamu adalah raja dan pemimpin mereka. Kamu punya tanggung jawab yang besar terhadap mereka, Imran. Meskipun orang-orang jahat itu udah mengambil apa yang seharusnya jadi milik kamu, kamu juga akan bersalah kepada Allah. Dan juga rakyat kamu kalau kamu tidak berbuat apa-apa untuk merebut singgasana kamu kembali. Itu dosa besar, Imran. Rakyat kamu itu masih cinta sama kamu, Imran. Dan mereka ingin kamu menggantikan ayahanda raja yang sudah meninggal. Imran, aku tahu selama ini kamu menahan diri karena aku ditahan sama orang-orang jahat itu. Dan kamu khawatir kalau terjadi apa-apa sama aku. Tapi sekarang aku udah sama kamu. Gak akan ada apa-apa, Imran. Gak ada yang perlu dikhawatirin lagi. I tahu semua orang yang ke istana itu. Mereka itu orang-orang jahat sebenarnya. Dan you ingin I balik ke sana dan membaikkan hidup I don't think so, sebenarnya. I lebih baik tinggal negara ini daripada I tinggal ke sana. Macam mana nih? Tak ada kabar sedikit pun dari ibunda dan juga Pakcik. You coba kontak Samsul. You minta dia untuk cek airport, station, semua tempat. Cepat, Faris. Samsul, apa Awani dah cek semuanya? Airport, terminal. Kami dah cek tempat macam-macam tu, Yang Mulia. Kami dah juga cek tempat macam hotel. Tapi tak ada petunjuk bahwa mereka dah keluar dari sekitar jalan tu. That is possible! Mereka tak mungkin keluar dari jalan besar. Faris, macam mana apabila mereka dah tinggalkan kereta tu kat tepi jalan? Tempat apa nih? Tuanku Pangeran nak faham semasa kita masuk ke dalam. Apakah ini cadangan bagus untuk kita masuk ke tempat ini? Imran, kamu seharusnya jangan raguin Arifah. Dia udah bahayain hidupnya buat kita. Jom, tuanku. Asman, kita pasti takkan selamat. Jangan cakap macam tu, Norma. Macam mana kalau tak ada orang yang temukan kita? Aduh, apa yang akan berlaku pada kita, Asman? Tolong! Fatimah, Faris, Bunda, Pakcik.
Saya dah kontak semua orang dan fahamkan pasal pesta tu menyambut Tuanku Pangeran Imran dan Puan Isabella. Tengoklah ni, mereka sangat senang. Sudah nampak Tuanku Pangeran Imran dan Puan Isabella. Macam mana soalan ni mereka lakukan pada saya? Saya ni adalah ratu negeri ni. Tengoklah mereka dah lakukan ni pada saya dan Azman. Mereka tu tak layaklah. Kita harus temukan Imran dan Isabella dan juga kawan mereka tuh. Ferdi, kita mesti balas hinaan mereka nih. Pak Daud, apa awak udah pahamkan? Kak mana resepsionis itu tinggal? Dan kat mana orang tua dia tuh tinggal? Saya udah pahamkan rumah Arifah, Tuan Faris. Bagus. Dan semasa ini, kita udah punya cara untuk dapatkan Imran lagi. Kami sangat senang Tuanku Pangeran Imran dah balik. Yang Mulia baru saja jadi raja kami semua. Mereka dah sungguh percaya pada ayah dan mereka ingin ayah tu rebut balik singgasana kerajaan tu. Ya Allah, tolong bukakanlah pintu hati suamiku agar dia mau merubah pikirannya demi rakyatnya. Tuanku Pangeran Imran. Dr. Ismail. Dr. Ismail ni yang dulu nangani Ayahanda Raja, bukan? Untuk apa dokter ada kat sini? Betul Tuanku Pangeran. Saya Dr. Ismail yang dah rawat Paduka Raja. Saya melarikan diri dari istana sejak beberapa masa kerana Tengku Faris dan para bodyguardnya nak bunuh saya. Tolonglah Tengku Faris. Kami mohon belas kasih Tengku pada kami. Jangan sakiti kami dan anak kami, Tengku. Kalian akan saya bebaskan selepas anak kalian itu datang dan melakukan sesuatu untuk saya. Mereka nak desak saya, Tuanku Pangeran. Saya diminta torehkan tanda tangan di surat wafatnya Paduka Raja yang menyatakan Paduka Raja meninggal dengan cara penyakit yang alami. Namun, lubuk hati saya paling dalam tak mampu berdusta. Jadi, Ayahanda Raja? Kematiannya tak wajar, Tuanku Pangeran. Jelas sekali, Paduka Raja meninggal dengan cara kehabisan nafas. Dan jejak yang paling jelas yang dapat saya reka, beliau berpulang dengan cara dibekap. Jadi, Paduka Raja Hasan Ibrahim wafat dibunuh. Sesiapa yang nyuruh dokter corang yang tanda tangan di atas kertas tu? Dia Tengku Faris, sepupu dari Tuanku Pangeran sendiri. Apa boleh terjadi sebelah? Orang tua Arifah, Imran. Orang tua Arifah ditahan sama Faris. Dan sebagai tebusannya, Faris minta Arifah nyerahin kita. You bocot, Faris. Imran, kamu bisa lihat sendiri kan? Semua rakyat di sini mencintai kamu dan menyayangi kamu sebagai calon raja.
Kamu juga bisa lihat gimana pengorbanan Arifah. Arifah ngorbanin jiwanya sendiri demi kita, Imran. Please, Sil. Sayang, izinin aku untuk ngingetin kamu. Dalam surat Al-Baqarah ayat 124, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ingatlah ketika Ibrahim diuji oleh Tuhannya dengan beberapa kalimat. Lalu Ibrahim menunaikannya. Allah berfirman, sesungguhnya aku akan menjadikanmu imam bagi seluruh manusia. Imran, seorang pemimpin harus memperhatikan keadaan rakyatnya. Harus secara langsung merasakan penderitaan rakyatnya, Imran. Dan seorang pemimpin akan berdosa besar jika ia tidak memedulikan rakyatnya. Kamu gak perlu ragu, Imran. Rakyat percaya kamu untuk menjadi raja. Dan aku percaya Allah Subhanahu wa Ta'ala juga akan membimbing kamu. Aku istrimu, sayang. Aku akan terus berada di sisi kamu. Apapun yang terjadi. Aku gak pernah merasa takut. Jangan kecewain aku, Imran. Imran. Ibunda, semasa nih, dia udah menganggap dirinya tuh pahlawan besar. Dia udah berubah menjadi pemimpin yang berkelakar. Dan Ibunda, dia tak akan pernah kecewakan Arifah dengan menukarkan dirinya dengan orang tua Arifah. Awak ini boleh sangat hebat, Faris. Ibunda boleh berbangga hati kerana kisahan awak ini sungguh cemerlang. Semasa ini Ibunda tengok, Imran tak akan biarkan sia-sia apapun yang tak bersalah tuh dikorbankan. Dan jika masanya sudah tiba, saya akan bunuh Imran dengan tangan saya sendiri, Ibunda. Hebat. Hebat. Bang, mohon saya udah ganggu abang. Tapi kita harus cepat, Bang. Kita harus cepat bantu mereka. Kita harus cepat bertindak, Bang. Mereka nak bunuh orang tua Arifah, Bang. Saya akan bertolak ke asisten. You tak payah risau. Dan you tak usah khawatir, Arifah. Akhirnya Ibunda, kolengan ini pun datang juga. Cepat, Faris. Jawab, to call. Halo. Ya, halo Tengku Faris. Awak tak payah banyak cakap. Jom, semasa ini, awak serahkan Isabella dan juga Imran. Kalau tak, awak akan tengok. Orang tua awak akan mati. Awak paham itu? Jangan celakai orang tua saya, Tengku Faris. Saya akan patuhi segala titah Tengku Faris. Saya akan beritahu di mana mereka berada. Jom, lakukan. Baiklah Tengku Faris, saya akan kelabui mereka. Dan selepasnya, Tengku Faris bisa jemput mereka di dalam gedung sekitar Perak Tengah. Oke, saya boleh sepakat. Kita nak berjumpa di gedung Perak Tengah. Baik Tengku Faris.
Allahumma tuf bifi taisiri kuli. Fainka taisiro kuli ashirin. Alaika yasir. As'aluka al-yusra. Wal mu'affata fidun. Ya wal akhirati. Ya Allah, ya Tuhanku, permudahlah hamba-Mu ini, ya Allah, untuk memudahkan segala kesukaran yang sedang hamba hadapi ini, ya Allah. Ya Allah, karena sesungguhnya memudahkan yang sukar adalah suatu kemudahan bagi-Mu, ya Allah. Ya Allah, lindungilah aku di dunia dan di akhirat-Mu, ya Allah. Amin, ya Allah. Ya Rabbal. Mama tuh nggak ngerti sama kamu, Sasa. Bisa-bisanya kamu terharu melihat Ardi seperti itu. Padahal udah jelas-jelas dia menyakiti hati kamu karena mengulur-ngulur waktu untuk menceraikan Tiara. Cukup, Ma. Aku minta tolong Mama jangan sudutkan Mas Ardi seperti ini. Dia itu laki-laki munafik, Sasa. Aku nggak mau kita ribut di sini, sedangkan Mas Ardi lagi berdoa. Ya Allah, tolonglah redakan emosi Mama, ya Allah. Dan bukakanlah mata hatinya, ya Allah. Supaya dia bisa bersabar untuk menunggu aku. Sementara aku akan mengambil keputusan sulit ini, ya Allah. Tiara, boleh Tante bicara? Ada apaan, Tante? Enggak, Tante cuma mau mastiin. Apa tadi siang kamu jadi ke rumahnya Jeng Maura untuk bicara sama Ardi? Iya. Ngapain kamu kesana lagi? Aku capek, Tante. Aku udah gak tahan lagi. Aku mau Mas Ardi menceraikan aku sekarang juga. Biar masalah ini cepat selesai. Abang yakin melakukan ini semua? Sure, Ferdi. Sekarang Arifah dan nasihat Isabella udah buka hati untuk bertanggung jawab. You don't worry. Okay? Everything is gonna be okay. Maafkan saya, Tuanku Pangeran. Saya udah buat soalan ini bertambah teruk. Tak payahlah, Arifah. You udah bantu Isabella. I udah berjanji akan bantu orang tua you yang tengah bersama Faris. Allah akan selalu melindungi kamu, Imran. Thanks, my darling. Semasa ini, saya nak bertolak ke Gunung Perak tuh. Jemput Imran dan juga Isabella. Arifah nak kelabui mereka. Hebat. Ini adalah kabar yang sangat bagus. Bunda akan dampingi awak untuk bertolak temui mereka. Karena Bunda ingin membalas apa yang mereka dah buat pada saya. Sudah tentulah Ibunda. Dan Fatima. Fatima boleh ikut dengan saya. Saya akan lenyapkan Imran untuk selamanya.